Kovboy. Efendim. Abi xêr. Xêr ve selamet, sima xêr amê. Na kasaba yê tu ya? Yê min ya. Yê kam ya? Yê cîranan a. Ya. Ya. Sima xêr amê. Xêr mendî vê. Se kenê, çuturî yê? Rind me, ti se kena? Cîranû wanzenê, dewe wanzenê. Ma? Ya. Nika to wanzen. Bonzê. Ya. Evet. Ez newda amune şêrî pê na kasabe. To hetê Muş Varto ra to fetelîna? Ya. O hetê Muş de Varto de filan. To ez dîne? Dîya. Ya. Çoğu zaman kî takip kon, şêr konu. Haq to ave to nîya. Ha, se şêr ke. Ti nika kovboy a? Kovboy nîna, ez ayta cîran, ewro tenê xerz virazen, binê oda de xerz merz, xerz virazen. Binê oda xerz virazena? Xerz virazeme, binê oda virazeme, plakaj kerdo. Binê oda, binê oda. Binê oda. Plakaj. Efendim? Namê to xêr? Namê mi Musa Sezgin. Namê to Musa Sezgin. Nika ez şerîfê na kasabane. Şerîf na dewe rê? Nê, şerîf na sate ez ne, tu nîya. Ez red kitne. E, tabii. Ne, o kî ez ne ucana. To rê fotoğraf biyar bale, ma o zaman artık se keme sa. Fotoğraf çin a? Ez biyar to rê çê ra. Çê ra esta? Fotoğraf kovboy esta. Haq kena. Texas. Haq kena. Haq bu esta ya. Oo. To rê biyar. Davançe mi çin o? O î, î wertê meke. Jü kutikê red kit bî. He, piskek. Ya. To şêr kerdêne? Ya onu fazla şêş nêkono, onu fazla takip nêkono. Ma domonên de şêr kerdêne red kit. Raşt rê to ra na qesa. Ala vaz red kit bira. To red kit. Kutikê, name kutikê de red kitik ok vit. Ren, ren, tin, tin. Ren, tin, tin. Nika ez bira xo ra se vajî, zonena? Vaze bira, vaze. Bira xo ra se vajî. Vaze. Ne, mi ke se va, ti kî hen vaze, hene? Heya. Murto mozik kuto kozik, kozik rijîya tufang erjîya. Murto mozik kuto kozik, kozik rijîya tufang erjîya. Heya, tenê çip. Murto mozik kut kozik, kozik rijîya tufang erjîya. Ha. Dergaçikê xo ra gaçikê xo fîme, gaçikê xo ra dergaçikê xo. Dergaçikê xo ra gaçikê xo fîme, gaçikê xo ra xo ra fîme. Ya.